Smr ghaq tiq ghaq nar saqlaq ma ni-a. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawf ni ngar daefzir-anr nae Miqyaer nae maeqnaeq laf garkawv-anr nae tafler-anr nae sarkir kamq mawf mir-a. Aqjeq garkawv nga laer nar, nawmaf daefzir khawf ghoe haw maqsiq arlawq. Heujeq lawr. Yawqjir lafkhoer maernmr oeq ngaq ghaq jawr nar lawq. Aqda aqma teu tiq ghaq lawr nar, gardanr maqcoq jir jar ghawqmya pov daeq nya mae lawr arlawq. Ngar daefzir ngar maernmr, arjeq lawq, maernmr ngaq ghaq jawr-iq nar ngar oeq ngaq tiq ghaq nar, aqjeq nga laer nar, arjeq lawq, yawqjir lafkhoer arbof teunav nav-anr khawf maqnya-eu ghaq ngar. Nar lawq, nuima paertser dzaeq khawf ngar. Nar, hawrjeq dawq ngaeqcawq khawf teunav nav-aer hawrjeq aqcawq naeq-aer dawq ngaeqcawq maqnya khawf ngar lawq. Nar-aer mirnae yawqjir lafkhoer aqjeq nga nar tiqjeq gardanr maqcoeq-a taq. Or nyiq-aer nar gardanr maqcoeq-a. Nar tiqjeq paqpaq janr laer aernar lawq. Tiqjeq gardanr maqcoeq gar tiqjanr janr. Arpoeq khawf ni tiqjeq poeq gar ler laer bi aer jawr taq mirnae aqjeq noeq-ar nya laer nar, ngar aqgar ir khawf aqjeq mr-aq gardanr maqcoeq-a nga laer lawq. Arpoeq ir tiqpawf maqbaw-a laer noeq-aer nae huiqlar-iq. Nar, tiqnan keuvlar nae ngaq-anr yawtiq ghaq jawr-aq, Nawr Yeqsur Kali-anr yadzeur ma laq laer narhaq lar-eu. Awr, yawdzeur nga le, ngar yawzaq-anr nae Kalizaq gaq-awr le. Nar lawq, Kalizaq nae taef-aer Yeqsur ya maqnga aer le yawq. Nawr nymrcif nymr par guiqlanq shar-awr ir laer. Tov ngeur nar mae, nawr Yeqsur yadzeur-euq ma, Yeqsur nawq gharduq aqjeq janrnaeq laer aer-awr sher laer aer-a. Ngaq-anr tiqdawq maqaer naeq nya laer. Yeqsur ngaq daefzir aqjeq janrnaeq laf laer maqaer naeq nya. Nar, khoerngae mir ngar yawduir ma ngeur guiqlanq shar-or Miqyaer-awr laer, nawr ngaq-anr paqma dir gaq nar, nawq-anr awr jeq Yeqsur Kali-anr naeq-aer ngaq-anr bi tanqpuq naeqlaf laer shar-euq. Nyiq jawr byan nar ngar Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr nae Yeqsur Kali hageuf ma lawq. Hageuf-awr nae daefzir parlar dav khawf ni lawq. Arpoeq maqbaw nae aer nuinoeq nymr mq lawq. Anrtav nae tiqjawr maqdov ir-a le. Nar gawr nae jeqpar aer ngaq nar aqjeq nar, maernmr ngaq ghaq jawrgar nae-awr arjeq lawq. Ngar aqjeq-a nar, mawrdo khawf yawcur mirnae-awr, aqjeq bi aer ngaq nar, yama, or, yama lof huiq laer nga, aqyaf paq lof huiq laer nga, haqpaq jeqdui lof taef khawf dui lar-eu deuq lof dur laer nga, aqur. Arpoeq maqbaw, Yeqsur yadzeur gar nae arpoeq maqbaw teu paraer naeqlar-awr, aqjeq par ghae lar nga nar, yawqhar yawqha nuijan tiqpawf maqanr pyeuf-ir-aq. Nar, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq nar-awr, aqcawq-anr dawq ngaeq ngaeq nar lawq. Yama lof-aer, mawrdo yawcur nuiv ngeur mae de. Nar yama lof-aer aernar aqjeq dur nya nar, jeqzaq pyeuf-ir ngaq dawq ngar jeqzaq maqngeur gar le. Nar, tiqnar, ngar-aq laer aerkhof nae, iqnan nawr ngaq-anr guiqngae dawq teu dawq tiqnan nawq-anr keuvle mae nar, aqyawf jeq janr nga siqnya nga. Or, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae biqdzae ma ngar, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae biqdzae ma aer le aqyawf aer nya-awr, aqyawf aerkhof nae Yeqsur tsawrmyanr mawf nae biqdzae jeq yawf. Nawr teu sharnoeq-awr sher, aqcawq-anr ngar ngaeq gar nae yawqha-anr ngaeq nya lawq. Or, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae maqhageuf-anr, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taedzae ma laer, tsawrhaqzaq yawqha-anr khof khof lar nar lawq, tawdawq ngaeq lar nga. Teumirnae dawq ngaeq ngaeq, yawcur khawf, yawdzae khawf, yawgor khawf, yawawr khawf, aqjox ghae khawf Miqyaer aqyawf saevdzeuf-eu durni bae-anr taq laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq. Nar ngaq teu arpoeq teu lawq, maqsiq nya mirnae yawqha yawqha khawf ni lawq, maqhageuf coer law nya. Aerkhawf, ngar gar yaerdawq khawf mr jawr le-awr ABSB pavle-a tiqjawr ngae lawq, aqda saqloq-aer jeq, hawr nar aqyawf gaq yawshawr garkawv tafler nae maeq-aq. Pardmq hmr-euq geufmawf nar yaerdawq khawf yurjav mae-aer lawq, yeurle nya mae de gaq-euq yawshawr pardmq. Aqda saqlaq lawr nae yurpar taq nar, pardmq hmq jawr ngae aqyawf aqjeq-aer nga nar, tsawrhaqzaq arpoeq-aq aer lar, nawr aqjeq mrnya, nawr aqjeq ghae gar nae maqir-a jeq, nawr aqsurghaq pyeufle laer gar nae ir-a jeq. Miqyaer nawq-anr haw teu nar, yawqha yawqha hawpoeq nya lar ngae, laqkhaq tiq caer aqcawq gharduq kuirlaf yaqkhav geuf nya. Ngaq-anr dawq teu dawq yagaq ngae, nuima lafkhoer lawq, deuq lar. Ngar teunav nav-aer arpoeq baw tsawrhaq gar nae aqjeq mirnae ngar yawqha yawqha teu nar ghawq teq ghawq doe jawr nya laer noeq lar. Nar yaerbof tiqdeuv nae khawf ni ghaq bif mawf nya lawq. Tiqgawr ni dov deuvma khof deuv yaq 20 lafkhoer aertaq mae, guiqhaw ir nya mae lawq. Aqjeq mirnae aernar, lafkhoer nae, mawrdov lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer aertaq-euq lawq. Teumirnae iqnan ngar, ngaq-anr aqjeq aerlar-awq, yawcur ngar ni aerlar khawf ni ngar hageuf coer ma aerlawq nymr-aq. Aerkhawf ni tiqnan gar nar yawqha geuf nar yawqha ya hageuf coer-a de. Nawr yawdzae nga yawcur nga laer aerkhawf ni nymr ngar, Yeqsur Kali lafkhoer ngar Yeqsur Kali-euq zaqmiq pyeuflar-euq mirnae, arpoeq baw tiq ghaq ma laer aerpeuq ma aerlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf nya. Nawq-eu daefzir aqcawq aqjox-aer aer doer lar khawf, aqjox ngaeq doer lar khawf, nawr-aq Yeqsur Kali hageuf jawr nar, Yeqsur Kali lafkhoer arpoeq baw-awr Yeqsur nae yawcaev taf tiq ghaq mae laer ghaq bif mawf nya aerlawq. Yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma de.